Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, balik lagi di channelnya Algun Sule. Nih, sekarang pukul jam 12 ya. Aduh, pokoknya doanya aja dari sahabat semuanya ya. Semoga Elgun diberi kesehatan dan dijaga keselamatannya. Nih, ini udah malam sahabat nih. Pukul 11 garis miring kurang jam 12 kurang 30 menit. Elgun hari gini masih lembur, soalnya ngejar target nih. Kemarin kan abis ini abis kerja di sawah, bajak sawah. Nah, jadi sekarang jadi ini nih, jadi repot nih kerjaan. Aduh. Nah, ini alhamdulillah nih, Elgun seperti punya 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 kamera, kayak kamera Canon, kamera handycam gitu, kamera canggih. Padahal ini bukan sahabat, bukan kamera canggih, bukan. Nih saya perlihatkan. Pokoknya terima kasih banyak-banyak deh buat channelnya Jakim Smile ya. Dia yang telah membuat lampu LED menjadi lampu kamera buat HP ya. Masih prihatin sahabat. Nih aku liatin nih. Nih. Tuh. Kan. Ini kan tutorial yang semalam dibikin kan, lagi streaming sama dia. Nah, ini tuh kan gelap. Gelap kalau aslinya nama gelap. Kalau nggak pakai senter LED ini, sahabat jangan ragu-ragu, walaupun jauh, insya Allah dia pasti bisa nganterin deh ya. Nih seperti ini nih, tuh kan. Kameramen saya tuh setia nemenin selalu gitu, dengan keadaan sehat maupun lagi sakit, dia selalu ada nemenin Elgun ya. Oke. Ya, kembali lagi ke arahnya nih. Pokoknya sekali lagi dari Elgun, jangan ragu-ragu ya. Ya alangkah bagusnya sih beli dari toko aja. Tapi kalau menurut Elgun sih manfaatkan ya, daripada kita boros-boros ngabisin uang, mendingan kita manfaatin aja, manfaatin lampu bekas yang udah mati. Kita kita bikin aja. Elgun jadi kayak uji nyali ya, di belakang tuh gelap banget. Yang ada suara jangkrik, kodok ya. Apa lagi tuh? Krek-krek yang kayak itu apa tuh sahabat? Aduh tuh. Jadi ini bukan sekedar solusi aja, bukan promosi ya. Promosi juga gak apa-apa, tapi ini sekedar nih, lagi bergadang nih dia juga nih. Sebenarnya nih jelek, tapi dengan keadaan canggihnya lampu LED bekas nih, jadi ganteng dia. Tuh kan, mantap kan. Aduh, itu. Oke, doanya dari sahabat. Sekarang Elgun mau membuat tutorial sofa ya, tempat tidur buat anak. Pesanan produser saya yang suruh saya bikin tutorial, bikin channel Elgun Sule. Sebenarnya itu yang suruh saya membuat channel Pak Wanto ya. Pak Wanto SPDHS, panjang pokoknya dia namanya, karena dia bukan lagi seperti kita, dia punya jabatan tinggi lah. Berketetapan rumahnya di Cipanas, Cibodas, Ciherang ya. Dia kepala dinas kelautan dan perikanan ya.
Mungkin dalam 2 minggu insya Allah beres ya pesanannya dia. Dua ranjang ya. Buat anaknya kembar semuanya, sahabat. 2 kembar anaknya, cowok semua. Nah dia pesen ke Elgun, bikin sofa ranjang buat tidur anak Elgun katanya. Nah gitu ya, siap lah. Sekarang kan musim panen udah beres kalau punya Elgun mah, tapi nggak tahu kalau ini yang lain mah. Elgun mah udah beres. Jadi sekarang Elgun kembali lagi ke seperti biasanya yang dikerjakan Elgun sehari-hari, membuat tutorial lagi dari sekarang ya. Insya Allah gak bakalan bertele-tele lagi, bakalan tutorial kesana kemari lagi ya, kalau nggak ada halangan. Tapi biasanya suka ada halangan sih sahabat. Aduh, pokoknya sekali lagi minta doa dan restunya, dukungannya ya. Tanpa kalian, tanpa sahabat, tanpa teman-teman semuanya, gak mungkin Elgun bisa seperti ini sekarang ya. Pokoknya support, semangat dari kalian semuanya. Semoga Allah membalas semuanya ya, amal kebaikan sahabat semuanya. Oke, aku mulai kerja lagi nih ya. Nih jam 12, jam 12 bukan jam 6. Udah pada tidur orang ini ya. Tuh gelap banget. Gelap pokoknya. Gelap kan. Tuh, kalau mau uji nyali ini kayaknya cocok sahabat. Oke. Normal. Lo kalau nak pakai baju hidung mah cocok kok Ragunan deh. Jika nanta. Nyetak baju hidangan. Jika uka-ukanya. Jadi uji nyali. Ragunan ge. Aduh mama, ada cowok baju hitam.